Гьуьрметлу юлдашар, азиз дустар! Са мукьвал вахтундилай чна 2022 лагьай йис рекье твада ва цӀийи 2023 лагьай йис гуьзлемишда. Алатзавай йис, авайвал лагьайтӀа, акьван регьят йис чаз вирибуруз тушир. Февралдин вацра чи гьукуматдин президентдин указдалди специальная военная операция башламишна. Ам чи гьукумат, чи халкьдин саламатвал, хатасузвал хуьдайвал башламишнавайди я. Гьайиф хьи, и специальная военная операцияда чи райондай фенвай аскерарни телеф хьанва. Амма чи рикӀелай садрани алатна кӀандач, абуру чпин чанар чун патал, чи акьалтзавай несил патал, гьабурун саламатвал патал ганвайди. Чна вирибуру умуд кутазва, и гележегдин йиса специальная военная операция куьтягь жеда, чи вири аскерар гъалибвал къачуна, чпин кӀвалериз, чпин хизанрин, чпин аялрин, чпин диде-бубайрин патав хкведа. Алатай йиса чи районда чи халкь патал ийизвай дегишвилер давам хьана. ЦӀи чна вад хуьре чи жегьилриз, чи яш хьанвай инсанриз ялар ядай скверар, паркар ахъайна. Гьукуматдин программайрай кьуд хуьре школаяр, са хуьре аялрин бахча капитальный ремонт авуна. ГьакӀни чна кьуд хуьре сагъламвилин идараяр эцигнава. Кьуд хуьре чи жегьилриз, чи агьалийриз чпин спортдин рекьяй агалкьунар жедайвал, чпин сагъламвал хуьдайвал мини-футбольный полеяр эцигнава. И йисуз чна Агъа СтӀалрин Къазмайрин хуьрени ТӀаркьуз-Къазмайрин хуьре цӀийи образованидин объектарин эцигунар куьтягьнава. ЦӀийи йисуз гьаниз аялривай фейитӀа жеда. ГьакӀни районда газдин, пекверин, церин цӀийи цӀарар тухванва. ЧӀехи кӀвалах чна башламишнава районда авай вири рекьер асфальтирование авунин. Гьуьрметлу юлдашар, за инал лагьай вири кӀвалахар ва маса дердияр чна куь куьмек галаз, чи райондин агьалийрин куьмек галаз ийизвайди я. И рекьяй заз квез вирибуруз чӀехи-чӀехи чухсагъул лугьуз кӀанзава. Квез чизва хьи, и алатзавай йисузни, гьадан вилик галай йисара чи районда экономикадин рекьяй, и чи хуьруьн майишатдин рекьяй чӀехи инвестиционный проектар кьиле физва. Абур чи халкьдиз кӀвалахдай чкаярни я, чи бюджетдиз хквезвай пуларни я, чавай гьакӀ хьайила куьне чи вилик эцигзавай дердиярни кьилиз акъудиз жезва. И рекьяй заз чӀехи чухсагъул лугьуз кӀанзава чи гьуьрметлу инсанриз, чи инвесторриз, лагьайтӀа Яралиеврин хизандиз, Бабаеврин хизандиз, Ханбалаеврин хизандиз, Марат Шайдаеван хизанриз, гьакӀни мад гзафни-гзаф чи гьуьрметлу инсанриз. Гьуьрметлу юлдашар, чи вилик гележегдин йиса, мад къвезвай йисара мадни чӀехи кӀвалахар ава. Чи кӀвалахра авай татугар, кимивилерни тӀимил туш. ЯтӀани зи фикирдалди чна къведай гележегдин йиса чна санал, къуьн-къуьне аваз, сада гьарда вичин пай кутаз кӀвалах тухвана хьайитӀа, са шакни авач, гележегдин йисара чи районда мадни чӀехи хъсан дегишвилер жеда. Гьуьрметлу юлдашар, азиз дустар! Заз квез и къвезвай цӀийи 23 лагьай йис рикӀин сидкьидай мубарак ийиз кӀанзава. Куьн вири сагъ-саламат хьуй, куь хизанра, куь кӀвалера жезвайбур вири хъсан кӀвалахар хьуй, берекатар хьуй, девлетар хьуй. Чаз вирибуруз къвезвай йис хъсан йисарикай са йис хьуй. Мубаракрай!